Itong matatawanan nindalan mo niyan, maray na aga po dyan sa Nabua. Trending mo niyan, si Mayor Fernando Simbulan. At tada-ida pinagamit so basketball court dyan sa Nabua. So covered court, nakasarado so gate. Aratsan mga tugang parte po sa nayan kan sa tuyang mga tatawanan nindalan. Digdi po sa tuyang programa. Digdi po sa tuyang pagribahan sa programang Si Melvin Parayoka, amo na! kaibahan niya to mga tugang sa technical side, Felix Lagrimas. Yaon man si Tony Matic na Saison. Duman po sa transmitter, yaon man si James Oco, asin si Aldrin Orlanda. Ay bako si Rodel na ano. Pasensya na tabi del. Igwaman kita mga tugang nininaan tabayanan po na LPA. Pwede daan na maging bagyo at yan sa tuya po yan napapasadahan. Igwamanin kuya na bagyo na yaon sa luwas kanasyon. Malaog daa sa par. Ngunyan pong Semana Santa. Abril na Abril, nagkakaperatulos na bagyo. Talaga mga tugang na nagbabago na ang panahon ngunyan. Kadto po kan sadit pa kita. Kuyan po, pag Abril talagang grabe ang init. Mayo kakadtong maaraman na nabibilog na bagyo. Pambihira mga tugang. Pero ngunyan huli digdi po sa climate change. Talagang nagbabago na ang satuyang panahon. Nababaliktad na. Ang sa indo pong mareaksyon, ang sa indong makomento, pwede po yan na i-text sa 0948-241-7675. Ano man po nindong reaksyon, riparo, suggestion, gabos po yan sa Samuyang text line. Live man kami mga tugang sa tuya pong social media, Facebook live. Pwede man po kamo na magwalat nin reaksyon dyan po sa satuyang social media site. Tangani po na Samuya pong matawanan nindalan sa loob po kan programa. Bueno, matugang 9 minutos na ngunyan, makaliisan oras na alas 8. Standby tabi rot, halat ko na rot, dakol kaya naghahapot, dapit po sa kamugtakan kan panahon. Ang LPA mga tugang, yaon po ngunyan sa 350 kilometers, sirangan po kan Hinatuan, Surigao del Sur, asin po Iguapanin kasabay na Intertropical Convergence Zone na nakakapiktar mga tugang haros po sa dakulang parte kanasyon. Asin iyo po ang kamugtakan niya to sa Bicol Region, warak-warak na paguran-uran, na igwaponin thunderstorm. Huli mga tugang sa LPA, asin ITCC. Haros mga tugang abot sa Metro Manila, rest of Luzon. Igwaponin mga warak-warak na paguran-uran. And kuyan man, tropical cyclone sa luwas po kan sa tuyang par, yaon po sa 2,270 kilometros sa subangan po kan Mindanao. Garong nagsusunodan sa na ini. Asin po,
may banaan pag-asa na ini pong LPA, pwede man na magkusog, mabilog po na route nin panahon, pero mga tugang, pwede po na higupon sana kadtong nagsusunod na bagyo. Mas makusog mga tugang na bagyo, kaya hihigupon sana o kaya gugud-gudon ini pong bagyong ini na pwede man mabilog hali po sa LPA. Yan ang sabi mga tugang, pinag-aantabayanan kan pag-asa. Si Melvin Parayoga, amo na. Okay, so just minutos na. Makalis ko niyan ang oras na alas 8. Field Report! Rangkada kita kan sa tuya pong mabarata ngunyan, rangkada kan mga report. Karondang Ruth Pornilius, Ruth Marinaga. Yes, sabi Tap Melvin, good morning. Good morning sa mga taga-Bula. Good morning kay Sir Greg Fontanal, nag-aaspirar na Municipal Councilor sa Banwaan na Bula, Camarines Sur. Makakaulit sa tabi Tap Melvin, ngunya na pag-aaga, kumusta untaan sa indang lakaw-lakaw, kan kampun pa, kan campaign period, kan local campaign, di sa Banwaan, kan Bula. Good morning, tabi Sir Greg. Yan ako sa programang Amuna with Kapitan Melvin Parayoga. Hello sir, Maray na Ramrag po. Maray na Ramrag, Sir Melvin. Opo, long time no see. Siguro, dahil bungan Sir Melvin nalilingawan. Iritanan sa kahit to. Amo po, diri ko po nalilingawan ang small but terrible Sanpo Bula. Ako pa po. So, Kuha pa lang. papaabot kita sin Diyos maray na aga sa kapos na mga parahinan nyo kang APN, DCTI. Nagpapasalamat ako, Barkadang Melvin. Yaon igdi si Ma'am Ruth Cornelius. Kinuanan ako nin entrevista para maipaabot taman sa satuyang mga kahimanwa sa mga nagdadangog ngunyan ang mga bagay-bagay na programa ngunyan, lalo na paaboton na ang Eleksyon. Perang aldaw na lang po, talagang makukuata na ang matrayompo na mandato kan satuyang mga banwaan na elektorado. Iyo po. Sa inka po tabing grupo kagawad, sari po ikasi sa po ang mayor tang pinagdadara po. Ay ako, Barkadang Melvin, talagang yaon ako sa Team 1 Camsor. Mamayo ni Governor Luis J. Villaperte, Vice Governor Sal Fortuno Jr. Opo. Itong tulong bukal. Asin ang masunod na Congressman Mitch Villaperte. Opo. Asin Mayor Miguel Ibasco and Vice Mayor Nonoy Ibasco. Opo. Sa muyang iribahan. Opo. Makikumusta kami, enot po tabi kagawad, makikumusta kami. Kumusta po ang pag-apresyar sa Team 1 Camsur, Siton po Bula? Ay, salamat sa mahal na Diyos, Barkadang Melvin, na ang Team 1 Camsur, ang Team Ligay Nonoy Ibasco, sa pag-ikot-ikot may pungunyan sa mga political rally sa barangay. Opo. Naka-11 na po kaming barangay. Kasubang iyaong kami sa Santa Elena. Yawan duman ang satuyang masunod na Gobernador Luis J. Villaperte at Congressman Mitch Villaperte. Grabe ang mga tao na talagang sinda, entusiasmado na mag-attender sa samuyang political rally, tanganing madangog ninda ang mga programa, plataforma ng gobyerno kan samuyang grupo na kung saan talagang ibinibintilar mi na iyo talaga yan ang samuyang mga katuyuhan na maging servidor kan samuyang banwaan sa Bula. Okay. So bilang po sa Rosa aspirante kan grupo kan Team 1 Camsur, asin po sarong kagawad, ano tabi ang kuyanta? Advokasya tabi, Barkada? Ang sakuyang advokasya, Barkadang Melvin, amo po pagpadagos sa responsabling paagi
sa paggogobernar kang lokal na gobyerno. Kasi aram ko po na po 2016 na tinawan nin mahalagang mandato na maging administrador ang satuyang alkalde Migay Ibasco. Talaga pong naging responsable sa iyang pag-deliver ng mga programa, proyekto, activities as in services digdi sa samuyang gobyerno. So ang takuya iyo ang pagpadagos sa responsableng paagi kan agrikultura, kalikasan, salud, industriya, edukasyon. Dahil alam ta po baga sa agrikultura, ngunyan ang talagang nagiging problema kang mga parauma, iyo ang mababang presyo kan paroy, alagad halangtaw. Ang presyo kan abono. Inputs na ginagamit. Amo po. Alagad, nagtutugot kita na kung kita tawan ng mandato, gigibuunta na ang lokal na gobyerno kan banwanin bula, maging angkla ang programa sa programa kan probinsya as in national government. Lalong-lalo na ang satuyang gobernador, masunod na gobernador, ang kanyang katuyuan, ang masunod na rice production center. Opo. Itutugdok digdi sa bula. I Kung see. napwera po kayan, yaon mambagat, tinatawan din doon itong programa sa coconut industry na kung saan ang proposal, yaon man sa pili, itutugdok. So, Opo. dakol yan na tabang sa mga namamanuaan. As in, siyempre sa agrikultura, may mga nadi-displace kitang mga parauma Mhm. o mga laborers, araw po baga kang mga paratarok. Ngunyan, dahil upgraded na kita sa teknolohiya, ang ginagamit na po baga transplanter. Opo. Then pag-ani naman, ginagamit Harvester na. Opo. So ano ang sa tuyang kapalit kayan? Dapat inguawon na igwanin pusog na mga livelihood program. Livelihood program sa senior citizen, kahubenan, kababaihan, para may dagdag kita ang lambang pamilya. Sa Opo. kalikasan, ang kalikasan, kuwatangon yan, summer na kita, pero may Mhm. Naputol katabi, Ruth. Balik ka naputol katabi with Kagawad Greg Pontanal kan Banwaan Punin Bula, Camarines Sur. Si Melvin Barayoga, amo na. Alas 8:18 ang satuyang oras. Aberdaw, balikan ko si Barkadang Greg Pontanal. Greg, please go ahead, giraray. Pasensya na po. Yes po. Sabi ko, sa ropa, sa advocacy ako, ang kalikasan. Iyo po. Dahil ngunyan, summer kita pero nag-uuran. May bagyo. Apo. So, ibig sabihin, igwa kitang problema sa climate change. So, sa ropo kayan, ang salud. Ang salud, napaka-importante. Inagyan kita nin pandemya. Dahil kita preparado. Pero hirap nin mahal na Diyos. Nakasurvive kita hanggang ngunyan na level 1 and 2 na lang kita. Pero dapat, ang gabos na lokal na gobyerno, ang mga membro ng local legislator, kay puwan tawan inin importansya, magpanday nin mga ordinances na nagtataonin solusyon kung paano mapalangkaw ang kalidad kang salud. Dahil aram ko nga ni sa Roman sa advokasya kan sa tuyang masunod na gobernador, iyo ang patatagon ang health system kan lambang barangay. So sa industriya naman, Barkadang Milbin, ang banwa na bula po na kaputan kan sa tuyang alkalde, Mayor Migay Ibasco, yaon na, nagralaog na ang iba-ibang mga industriya, mga medium and small and medium entrepreneur. So, yaon na, ngunyan nga ni, igwa ang bula, yaon na ang Bangko Santiago de Libon, may Palawan, Emlo Villier, yaon na ang Palmeda Group of Company, ang Migay Construction,
So, nalaog na talaga, nadakula na ang bula. So, ang sunod, iyo ang edukasyon na napaka-importante na tawantanin, suporta ang edukasyon kang mga kabataan. Mayo naman po kitang ibang ipagmamalaki, kundi ang edukasyon na dapat suportaran para ang mga second generation, third generation, igwa talaga ang mga magagayon na response sa satuyang nasyon. So, yaon yan, nagpukumpuni sa aksi. Ang aksi bagay, yan ang pinakasikat nun yan. So, kaya ibinasi ko kaya Barkadang Melvin. Iyo po, ang bula pati, yaon po dyan ang saro sa dakulang area kan kaumahan. Pag-abot sa agrikultura, ang potensyal talaga tabi konsyal, yaon po ang potensyal. Yaon ang provincial hospital kan Camarines Sur. As in itong plano ni Gobernador Migs Villaperte na ito bagang pagbakal kan Paroy, tapos dyan po ikakaag sa Banwaan kan Bula, tagaro magiging sentro o rice granary kan Camarines Sur. Iyo po. Iyo, Barkadang Melvin, kasi ang Bula, saro sa considered rice granary kan probinsya ang Camarines Sur. Kaya nga ni talaga digdi itutugdok ni masunod na Gobernador Luis J. Villaperte ang Rice Production Center. As in, nagtutubod po ako na talagang kaipuhan po adik ang Banwanin Bula, as in pagtaraid na Banwaan kan Rinconada area, dahil kaipuhan po talaga na ang satuyang produkto sa Paroy, sa Nyog, dahil kan mga pribadong mga sektor na nagbabakal. So kung yaon ang Rice Production Center sa Bula, gigibuan tayan nin paagi na talagang uminto ang presyo. Opo. Okay, saro na sa latabi, konsyal. Maiung ako man po kanimo, inireaksyon tabi, sa po pinagsasabi, ni aspirante man para mayor Nono Decena na kuyan ngaya kadakol kan mga ikakaso kay Mayor Migay Ibasco. Di man po kamo apektado tabi na grupo kadi pong mga isyong adi. Ay, Barkadang Melvin, aram tamang sana nangunyan nasa political period na po kita. Opo. Iyan ang mga pinagsasabi na anomalya kan sa toyang alkalde dahil mambaganinda na pamamaturan dahil nga nininda na dadara sa ombudsman. Yan ang challenge ni Sainda. Kung talagang igwanin anomalyang ginigibo ang administrasyon ni Mayor Ibasco, tadayin ninda darahon sa right forum. Dahil, igwas ninda ang mga pinagreklamo na overpriced, pinagdara lang ninda sa Commission on Audit. Pero dahil ninda aram ang Commission on Audit, kung ano man ang talagang nangyari. Kasi, before na lumuwas itong annual audit report, Mayo man yon yung sabing overpricing. Pinag-actionan lang yan kang Commission on Audit kay ito nang magreklamo. Pero ang pagreklamo nila, mayo man base. Kasi nga ni, itong pagluwas kan bagas na sinasabi nila, direkta na sa barangay. Dahil na yan pinagpahagi sa munisipyo na anuon pa ang munisipyo. Ang obligasyon man lang kang alkalde duman, kung ano yung ilinuwas na presyo, ginibuan na butcher, kang procurement entity, so siyempre si Mayor mapirma duman. Dahil si Mayor nagduman sa Partido Rice Mill para siya ang makipagtransaksyon. Ang yaon lang duman kay Mayor itong pagpirma kang butcher, dahil obligadong magpirma ang alkalde, kasi ang mapaluwas kang cheque. So kaya mayo yan, amigong Melvin Kamaturan. Naputol giraray si Ruth.
Alas 8:25 na ang satuyang oras ngunyan. Bueno, basahon tango na ini pong okay, tabalikan talugod na si Konsyal Greg Pontanal. Konsyal, please go ahead po, Giraray. So, yan, amigong Melvin, talagang maluwas yan. Kaaram mo po baga, pag eleksyon, Opo. ang haros, maski kay Rarumi, kan sa imong kinakan. Ako ko anon. Kuko anon yan. So, kaya tayo na kami kaya nagangalas. Opo. Importante kung talagang may ginagawang anomalya, ganoon ka sa right puro. Opo. Okay, so, Konsyal, salamat po maray. Tatanta ka po ng pagkakataon, tangali po nakaulayon ang mga taga-Bula, tangali po na may paabot ang sa imo pong mensahe sa mga taga-Bula tabi. Please go ahead po. Salamat, amigong Melvin, na tinawan mo ako ng pagkakataon na makaulay ko ang banwaan na elektorado kan Bula. Si Greg Pontanal po, Lopez, nagkakandidato, nag-o-officer kang serbisyo para sa banwaan. Ang laban ko, laban kan banwaan min Bula. Ang laban kan Team 1 Kamso, Team Migay Nonoy Ibasto, laban kan Gabos na constituente, kan banwaan min Bula. Dahil kung kami tabangan nindo, ang samuyan ino-officer na serbisyo, papatinabangan nindo. Ako po akong traditional na politiko. Aram mo po, sabi ko nga ni, makakapag-serbisyo man ako, maski ba ko ako sa laog ng politika dahil ako po nga ni, saro akong Pastoral Council President. Ako ang presidente ng Small Farmers Coconut of Bula. Ako ang dati akong vice chairman. So aprobado na ang sakoyang serbisyo. Dahil lang ako ipinagmamalaki ko. Dahil ako nangangalandakan, kaya ako medyo, dahil man ako siguro, so iba dahil bistado ninda ako, kaya dahil man talaga ako showit ang sakoyang serbisyo. Ang sakuya lang sa amigong Melvin, iyo ang matabangan, ang gabos na tagabanwaan ng Bula. Sa gabos na paagi, sa agrikultura, edukasyon, salud, kalikasan, at yung industriya. Kasi iyan ang importante na mandato sa national government na ang magiging local legislator kawanin pagkakataon na pandayon ang gabos na magiging suporta sa banwaan. Salamat, maray na aga sa Indogabos. Stay safe and padagos po kitang mag-arang sa mahal na Diyos na ang satuyang kaligtasan, padagos na protektaran. Salamat, amigong Melvin, and salamat si Ma'am Ruth Cornelius, and salamat sa gabos na nagdadarangog, kang gabos na banwaan ng Bula, asin pagtaraid na banwaan, Team 1 Kamsor, mabuhay. Okay, salamat po. Yes, Kap Melvin, yan ang mga pahayagman ni nag-aspirar na Municipal Councilor Greg Pontanal na humildi. Asin mabuot na nag-aspirar na Municipal Councilor. Ali sa sakuyang location kay Banan si Sir Greg Ruth Cornelius para sa Radyo Ronda, Iriga. Alas 8:29 ang satuyang oras ko niyan. Sir, dahil mo da pagparabatikoson si Bongbong Marcos. Tapikon na si Padimo. Puting ano yan, tabang nun. Bako man, dahil man ako nabatikos eh. Sabi ko baga, dapat ang nag-a-apply na leader kan sa tuyang nasyon, dapat po, itong kuyan siya,
kumbaga, maray siyang ehemplo kan sa tuyang komunidad. Pagbayad pa sa nanganin in buwis, dain natatao. Paano pa? Di, kuyan sana, alam mo sahon na sana ang gobyerno. Pag-atubang nga ni dyan sa debate, abo, paano man maaraman ang gusto niyang sabihon? Paano man maintindihan kan tao? So, mga plano niya ay programa. Alas 8:30, ang satuyang oras mo niyan. Si Melvin Parayoga, amo na. Aber daw. Field Report! Dugang pang Bareta, hali sa mga karondang Philip Barasena. Pili pa di maray na agatabi. Salamat, Tabi Pading Melvin. Good morning sa makaparanta ba niya to. So, dyan sa Banuan ka na bato, sabi kan mga taga-Banuan na bato na nagtutuyo ki Bill Bukid, di man ngayang nagkagawa. Dadi, takot sa tao. Kauno man. Dahil nagpapalaog sa iyang harong. Kaya suya ang mga taga-Banuan kan bato. Harong ngaya pag-arog kay ni makaduda ang hero-hero ni Bill Bukid. Na dapat ngayon kandidato humampang sa tao. Bakong magparatago sa tao. Sabi ka na mga taga-bato, tested na ninda kung ano ang ginigibo kay ni Bill Bukid dyan sa Banuan ka na bato. Garuman sana yan. Garuman sana yun sa kandidato na dahi nag-aatubang dyan sa debate. Oo, naglalaog na bagaan na soundtrack ni Vice Mayor Sani Maestrado, kaya naghanap ako nin lugar tabi Paring Milby na medyo kuroklarado. Diyan sa Banuan ka na bato, sabi ka na mga taga-Banuan ka na bato, ining si Bill Bukid, aloy naman ngayon nagpapara-kandidato digdi sa Banuan ka na bato, kundi paano man niya mabibinsir kaming mga taga-bato. Kung ngunyan pa sa nangani ngaya, masakiton mo ngayang makaulay. Kung nigwa ka ngayon pangangaipo, ang pahampangon sa imo itong mga alalay niya. Dapat nga siya mismo humampang sa mga taga-Banuan ka na bato kung talagang sincero siya sa iyang pagkandidato bilang konsyal diyan sa Banuan ka na bato. Independent man pati ni na kandidato, kaya sabi kan mga taga-Banuan kan bato, pag-arog nga kanya na kandidato, Orola ang sa iyang laban diyan sa Banuan ka na bato. Pero may mga nagbubutuan na diyan na talagang ining obserbasyon kana mga taga-Banuan kan bato na pwedeng gumana subuot na alkalde diyan si Vice Mayor Junjun Sorilla, asinan pwedeng maging vice alkalde man si incumbent kagawad Vic Ramos. Naging Vice Mayor naman dyan sa Banuan ka na bato digdi sa Rinconada area. So initabi pa rin Melvin na sa kuyang mga heras na informasyon, halidigdi sa kuyang location, iniman si Philip Barasena, RPN, Radyo Ronda. Alas 8:35 ang satuyang oras mo niyan. Dugangan niya to ang satuya pong mga barata. Back-to-back report, nasa linya man. Karondang Rocky Bayubo. Rocky, maray na aga sa imo.
Yes, maray na aga kami manager. Digdi sa probinsya kan na Albay. Madagos ang pagdagong kan na panahon. Garo nagatitikon na iuhulog sa Arwachan. Sa tuya nga informasyon kami manager, sigon si Sernel na Ordanya, kan Municipal Disaster Reduction Management Council, ang problema naman din kami manager sa pier, nagpaparadagdag ang mga na-stranded na pasahero sa dati duwa ang barko na nagbabayang yudoran pasiring sa probinsya kan na Masbate, alagad saro sa nagtatawid manager. Nina wala to ang mga nakaparada nga truck na mapasiring duman sa probinsya kan na Masbate. Alagad ani ba digitawid manager baka sakali na magpasiring duman sa may parte kan na Matnog Sorsogon. Baka kaya duman makalarga na nga kita pasirin sa probinsya kan Masbate. Ang kadaglan datawid di manager ng mga truck, may mga pangarga iniyo ng mga produkto, asin man na mga gulayon na kinakaipuan na dara iniyo sa probinsya kan Masbate. Kung na alin po datawid ni manager, baka na magkaroon na pa ang sinambit ng mga produkto na dahil na ma-deliver naman sa probinsya kan Masbate. Si Mayor Alan Arandia, kan banuhanin na Federal, surat naman sa lokal na gobyerno kan na probinsya ni Masbate na kinakaipuhan makauli ini yung mga na-stranded. Ninulitan naman tayo mga manager, nasa din na kita. So, sinagwa po problema, kung na paano sila makapasirin sa probinsya kan na Masbate, na naman ma-attender kana Semana Santa. Gusto man nila makasaro ang sa ilang mga kapamilya, halaga na nangyari di kita manager, na kulang man ang mga bagay na mga barko hali naman sa probinsya kan na Masbate, naman tanga alibawan di kita manager, ginapasiring man naman sa Matnog, tabaka naman sila makasakay pasiring sa probinsya kan na Masbate. Yan ang pagpapaabot sa tuya na informasyon ni Sernel Ordanya, ang pamayo kan na Municipal Disaster Reduction Management Council kan na probinsya ni Masbate. Nawantang nga ni Bitawi Manager sa district nga Albay, nagsikad na ang operation na baklas kan mga poster kan mga kandidato na nagpoon dyan sa may party kan boundary kan Agos Bulangi, pasiring sa may parte kan boundary kan Kabalig sa probinsya kan na Albay na pinag-aarali na. So itong mga poster o campaign na material kan mga kandidato na dahil nagsunod sa patakaran kan na Commission on Election. Na ako na sa inwan sa informasyon, katabang digdi manager ang Municipal Disaster Reduction Management Council, DNR, asin man kan na Comelec. Alagad mayo bagangunyan tawing manager na ka-back up na member kan na PNP, na pigbawalan sila ni Regional Director Estramo na dahil pwede na mag-back up ang na pulis sa ginigibong Operation Baklas kan mga poster, kan mga kandidato urog na sa lokal. Yan ang manager ang mga sitwasyon digdi sa probinsya kan na Albay, partikularmente digdi sa Tercer Distrito kan na probinsya ni na Albay. Para sa Radyo Ronda Iriga, si Rocky Bayubo. Salamat sa imong Rocky Bayubo sa dugang na bareta. Hali dyan sa may probinsya kan Albay. Inutil kayaan, ganayan pako, pag di mo pinukpok, di an migtadum. Oy, ang Philippine Statistic Authority
Anak ko amo na tabi so national ID mo. Ada ipa. May pahayag kaya ngunyan ang PSA. Pasinsyahan na ngaya kamo duman sa makanos na mga lalawgon sa retrato, sa ID. Pag makanos man talaga, siyempre ang maluwas man dyan, makanos man. Alangan man po na. Pero igwaman ngayanin, kuyan kaya, mga insidente, nagrereklamo ta. Ano daw ngayon ito makanos ako sa retrato? Sa PSA, duman sa National ID. Naghahagad po ngunyan ng dispensa ang PSA. Ta makanos daso ibang lalawgon sa retrato na pinagdidistribuer ngunyan kan Philippine Statistic Authority. Boylo, aratsan mga tugang, mabalta kami. An oras man na ini daraman sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Asin man an oras na ini daraman sa Indo ni Kagawad Ben Blanquera kan Baaw Camarines Sur, Seben ang pag-asa. Si Mayor Simbulan, subok na matibay ang nabwa umasenso dahil sa kanyang talento. Dedikado, may puso sa kanyang trabaho. Kay Mayor Simbulan, patuloy na lalaban. Magkaisa o nabwa, isimbulan tayo. Abante o nabwa, isimbulan tayo. Subok na sa serbisyo ang nabwa, asensado, serbisyo, simbulan. Pagpatuloy ang pag-asenso. Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan. Sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko. Walang iba kundi siya lang, Attorney Fer Sembulan. This political ads is paid for by Mayor Fer Simbulan, Nabwa, Camarines Sur. Bay! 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 Oh, ano na naman? Ano nga ni ito sa numero kan Ako Bicol Party List? 18. 18 ang numero sa baluta kan Ako Bicol Party List. 18? 18! Yan ang hanapon mong numero sa baluta sa lindong kan mga party list. Ah, tatandaan ko na. Numero 18 ang Ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Political Press paid for by Ako Bicol Party List. Team Liling, magaling ang arkitektong sigurado at serbisyo. Team na may galing at pagbabagong bisyong magserbisyo sa mga bawenyo, mga kagawa at kompleto. Handa na sa konseho, sa ripaka mo. Team Nabo kung maarte, malazarte. Team Liling, magaling para sa pagbabago o iba. Timbao United, Liling magaling. Arkitekto kanakanatong Banwaan na Baaw, Arkitek Jose Malasarte. Sa arkitekto, sigurado ang serbisyo. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masibisya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Mabuot, humilde, magalang, asim, matinabang. Sal Fortuno Jr. May pinagmanahan. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagos ang progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag
Mayor. Nonoy Ibasco sa tuyang Vice Mayor. Si Melvin Parayoga, amo na. 15 minutos na sana mga tugang antes na magabotan oras na alas 9, nagtauponin paglilinawan COMELEC sa kontrabigay na pinagbilog po kan komisyon. Laban po duman sa vote buying. Ini po sarong task force na pinagbilog mismo kan COMELEC na mabantay duman po sa barakalan boto. Sabi po ni COMELEC Commissioner George Garcia, ang kontrabigay bako sa nang limitado sa pagbantay duman po sa mga nananao namamakal, kundi maninimbagan man sa lay, idto pong mga nagre-resibi nagpapabakal nin boto. Dahil matakot ang mga natawanan na mga botante, magpasiring sana sa COMELEC, pwede sinda na maging state witness, tangani po na magtrayumpo ang kaso duman sa namamakal. Pwede man sinda na kuanon bilang state witness. Pero ang mga lokal na opisyal, iyo po na mapapatunayan, pwede mga tugang na dagos lang magkaigwanin perpetual disqualification o kaya dain na po makapagkandidato, makadalagan sa anuman na posisyon, asin dagos na mga tugang na mapatawan nin magabat na kastigo. Kaya kuyan po, likay tabi kamo, mga parabakal nin boto, sagkod na mamakal nin boto. Si Melvin Parayoga, amo na. 13 minutos antes sa alas 9, ang oras pong inidara sa Indo ni board member Donaan Oñate. Iba ang panahon ngayon kumpara ng noon. Yung dating simple lang, komplikado na ngayon. Kaya mga kadistrito sa darating ng pilian, Dona Oñate na kay Dona na tayo. Kay Dona na tayo kung saan bida ang masakay. Oñate na tayo, board member na siya. Si Dona Oñate sa Rinconada, Oñate sa Rinconada. Sigurado doon na tayo sa maasahan, doon na tayo sa masikap, doon na tayo sa tapat, doon na tayo sa subok na. Kaya saan ka? Doon na, Dona Oñate na, kidona na kita. Kay Dona na tayo kung saan bida ang masakay. Oñate na tayo, board member na siya. Si Dona Oñate sa Rinconada, Oñate sa Rinconada. Bueno, mga tugang, iguana kitang unyanin solamente po 11 minutos antes ang alas 9. Digdi po matitisting ang COMELEC kung may magiginibo talaga sinda. Digdi po mga tugang masusukol ang kakayahan o ang kaya kan COMELEC. Tabaad mga tugang abot sa naman sinda sa sabi. Baad po abot sa naman sa mga press release, ini pong kontrabigay na ini kan COMELEC. Taigwa na baga kaninin mga nagkadarakop, nananao. Pero mayo manin na ginibo ang COMELEC. Si Melvin Parayoga, amo na. Sabi po kan 7469, sadtungan ni Cavite, daman sira na ginibo na video pa, nananao sa Sintabo, Corali, ni BBM. Inutil man ito na COMELEC. Okay. Bueno, yan po mga tugang, mga reaksyon sana. Pero ugmadigdi sa mga paratukdo. Sabi po ni DepEd Secretary Leonor Briones,
Dardako lang yan anita tao, bayad sa sainda. Presente na po na nakikipagkoordinar ang DepEd sa COMELEC sagkod sa DBM tanganing masyerto ang dagdag na allowance sa mga paratukdo na masirbe sa panahon kan eleksyon. Sabi po ni Education Undersecretary Annalyn Sibilla, nasa 7,000 ang mariresibi kan board chairman, masalangkaw nin 1,000 kumpara sa mariresibi kadtong mga board members dyan po sa laog kan presinto na 6,000. 5,000 para sa mga supervising official, 3,000 man para sa mga support staff. Pero digdi makakaresibinin mga allowance. Kabali na ang 2,000 para sa transport allowance, 1,500 na communication stipend, 500 pesos anti-COVID-19 allowance, medical and accidental insurance. Sangunyan, 320,000 na mga partukdo ang magiging kabali sa election board sa maabot na eleksyon lokal sagkod nasyonal. Daradakula pala ni. Cinco minutos antes kunya na magabot o kaya 10 minutos antes po ang alas 9. Ang oras man na ini daraman po sa Indo ni Alcalde Jeffrey Biseño Canbanuanin Baaw, asin po ni Kagawad Gail Senpuego Canbaaw Camarines Sur. Si Melvin Parayoka, amo na. Mayo pa nin reply po mga tugang si Mayor Persimbulan ta siya daan nagsugo kay Kapitan Benjo Audal na isara ang gate kan basketball court dyan po sa Barangay Santo Domingo. Asin ini po dahil nagamit kadtong mga makawat nin basketball. Mayo pa kaya nin reply kung totoo po ni na ipinagsugo kan alkalde dyan po sa kapitan na daipagbukasan sa basketball court. Guwana kita mga tugang nin solamente po 6 minutos na sana antes ko niya na magabot ang oras na alas 9 nin pagkaaga. Diyan po sa Banwaan Maninbaaw, nagkaigwana mga tugang nin inspection ang PNP kay bahan po ang COMELEC sa mga polling centers. Ito pong mga presinto na kukondisiran kan pirilian. Dagos na po na pinag-aram ang mga pasilidades asin itong lugar pinagserto mga tugang na conducive. Tangani po na gibuhan kan pagboto sa maabot na Mayo 9. Kasudma pinanginutan mga tugang kan COMELEC sagkod kan PNP an inspection dyan po sa mga polling centers sa may poblasyon sa Banwaan po Ninbaaw. Si Melvin Parayoka, amo na. Mareman po yan tangaling nasisiguro niya to
lalong-lalo na po ang dapit sa seguridad. Ano nga nito? So, nadangog ko pa so bago sa bareta. Kuning ka so mga tugang, saldaw kan pirilian kalinturado ka. Igwaponin isolation polling station. Duman ka maboto, isusuhay ka sa mga botante. Halimbawa, kalinturado ka, baad nga may COVID ka na, yan po mga tugang, magkakaigwamanin lugar para po sa Indo, tanganing, duman kamo darahon, asin duman, pabutuhon. Cinco minutos antes ko niya na magabot ang oras na alas 9 po nin pagkaaga. Maray na ramrag palan duman po sa mga nagpapasyon, nagpapabasa, may mga sinakulo, may mga patanggal, na yan po mga tugang iyo ang usong niyan, mientras po napaparani ang Semana Santa. Sa Lunes mga tugang, Lunes Santo na, maray naramrag na sana po kaninyo ngamin. Ito pong mga naghahanap dyan in mga libre ngayon na kuyan, mga pagkakan, dyan po kamo sa pabasa, pero bawal po ang karne dyan. Yaon po sa pag-ayuno, siyempre, ipapangalad mga tugang, ang karne. Permisa na kamo dyan na gulay-gulay. Pwede man, sinanglay ngaya, perte man po yan. Ano? Okay. Ini po ang usong niya ng mga panahon. Usong-uso mga tugang na mga pabasa dyan po sa mga barangay, pabasa, sinakulo, papasyon, patanggal. Ano? Yan po ang usong niyan na mga panahon. Si Melvin Parayoga, amo na! Aratsan mga tugang, tibaad po makaulay niya to, ang PNP iriga maaraman ta, kung ano na po ang sendang seguridad, kung okay na. Dapit po sa paparani na pirilian, kung ano po ang sendang mga lakdang nagigiribuhon, lalo na po ngunyan, na todo-todo na ang kampanya, sagkod po sa paabuton na Semana Santa, ano po ang mga aksyon nagigibuhon kan sa tuyang lokal na kapulisan. Si Melvin Parayoga, amo na! Mabalta kita mga tugang, araatsan sana makalis po ang nagkakaperang pagirumdum. Muni na butor baliya, aboses ka mga kahobenesan, kasurog ka mga kababaihan. Muni na butor baliya, uunawon programa sa mga babae, agkaiginan para maprotektahan ang kandang sa diri sa mga mapangabuso. So go na, tara na, kikap mo ni na baliliya para sa progreso. Kakanatong banwaan, disiplina, tultol na serbisyo at dapat tatao mo ni na motor. Baliliya ay na, iba na. Serbisyong galing na kita, ang galing-galing galing sa senso progreso, tatagaling na kita. Tumulwang bao, di ta pabayaan sa bunseo, tabangan ta, kaya galing na kita. Ang galing-galing galing, ang galing-galing galing, ang galing-galing galing, galing na kita.
On minuto ngunyan makalis na ang oras na alas 9 po nin pagkaaga. Anday ngunyan mga tugang masolusyonan kan gobyerno. Iyo po ining padagos na pagulangto kan presyo kan mga mayor na barakalon. Saro po yan sa dapat kuta na tulos-tulos mga tugang masolusyonan. Pero sabi nga ni kayan, bulan na sana. Patapos na po si Presidente Rodrigo Duterte. Dakulang agyat po ni sa masunod na administrasyon. Kung papaanuhon niya ang pagtao mga tugang nin solusyon, digdi po sa problemang ini. Halangkaw na mga barakalon, darapo kan paglangkaw man kan presyo kay pong produktong petrolyo, ansaro pa digdi. Nagpatanid po ang World Health Organization WHO na pagkatapos kan eleksyon, posible daa na magkaigwa na naman in surge o pag-spike ang mga kaso kan COVID-19. Tangon yan ngaya, iyo ini ang premyo. Kadtong mga aday po nagsusunod sa tamang protokol, tapos ito pong pangangampanya, pirilian sa eleksyon, pagkatapos mga tugang, igwapakan Ramadan, igwapakan Semana Santa, di iyo na. Mga kasiributan, mga okasyon. Ngunyan, ansopas kani pagkatapos po kan pirilian. Sabi po kan WHO, from April to May 2022, Filipinos will observe Ramadan and Holy Week and engage in election-related activities. Sabi po ni Dr. Rajendra Yadav, with the unsafe gatherings and social mixing expected in the next 2 months, a surge in COVID-19 cases, it is quite likely. Grabe ano. Kaya mga tugang, ngunyan may magiginibo pa kita. Magsupong nin face mask, magpa-booster shot, tangani daa na makaibitar sa posible na naman na paglangkaw kan kaso kan COVID-19. Binulong sa na po kan eleksyon. Tangon yan, pababa ang mga kaso eh. Kaya lang, kung daidaa, masusunod ang mga tamang health standard, ini may posibilidad na sa laog kan 2 bulan na masunod, malangkaw ang mga kaso. Si Melvin Parayoga, amo na! Bueno, balikan niya to ang mga pagriba. Field Report! Nasa linya ngunyan karondang Philip Baracena Giraray. Philip, maray na aga tabi pa di. Please go ahead. Salamat, Giraray Tabi Padi. Good morning sa mga parantabay niya to liwat. Sa maabot pala na petsa 10 ngunya na Abril, aldaw na Domingo, magkakaiguan na naman in 7 oras na gayong brownout. Po na alas 9 nin pagkaaga hasta alas 4 nin pagkahapon, digdi sa syudad kan Iriga. Ang mga apektadong lugar, iyo ang syudad kan Iriga, parte kan San Nicolas, asin Amatista Street, pasiring sa Ilian, dangan man Emerald Street. Ana rason ka na power interruption, magkakaigwa subot ka na construction and conversion of line from single phase to 3-phase and right of way clearing. Pag napakarhay na, tapos na kaigwanan in kalinigan ang mga linya, ibabalik man subot ang supply na kuryente digdi sa siyudad kan Iriga. Sabi kan Casoreco 3. Ano nang paboro brownout tabi ni Padi?
Sabi pick upgrade an Kasureko kana NG City alagad dahil man giraray baga na nimisar ana brownout na pinagdadara sa mga member consumers kana Kasureko 3. Apisar kayan halang tao na ana per rate kana Kasureko 3 nagngalas ngunyan ang mga konsumidores na kuryente digdi sa Rinconada area sa ano ta naglangkaw na gayo ni na 3 pesos per kilowatt kana supply na kuryente na pinagagamit kan mga member consumer. Tapos may nagluluwas na mautang nin 18 milyones Kasureko 3 para sa naibayad duman sa mga nag-reterong empleyado kana Kasureko 3. Kaya iniyan magabat-gabat na naman na ipapasa sa mga member consumers ana paglangkaw kan rate kana supply na kuryente digdi sa coverage area kana Kasureko 3. So, initabi pa rin Milben na sa kuyang mga heras na informasyon. Alidigdi sa kuyang location ni si Philip Baracena, RTN, Radio Ronda. Alas 9:07 ang satuyang oras may mga reaksyon pagitahali po sa satuyang maparantabay. Lauman na po yan na mataas ang COVID case o mataas ang COVID case after election. Ta-expire na po yung vaccine. Okay? Honora po answer, ta sa NCR sana gusto lang kawan sa sweldo. Gana po sa di probinsya, subukong apektado kapag langkaw ka gasolina. LPG sana, 1,000 plus na. Igwaman po digdinin, kundi sinsilyong maray. Dati baga, 300 pirato. 310 ano? 310 ang rate digdi sa province. Sa Bicol. Ngunyan, 325 naman. 325. May additional na 15 pesos. Manoy Kap, tuloy o igwaw na po ba nin this coming election yung sinabi ng COMELEC na separadong presinto para sa mga senior citizen, PWD, and pregnant women? Thanks po. Kuyan garo mayo pa kani, sigurado ko separate na presinto duman sa may mga sinyalis na may COVID. Halimbawa, igwanin kalintura, nag-aabo-abo, duman ka sa sarong presinto. Pero digdi sa pregnant o bados, senior citizen, mayo pa. Anyway, paglaog baga dyan sa presinto, kuyan man, priority lane ang mga senior citizen, sagkod bados. Si Melvin Barayoga, amo na! 10 minutos makalihis ang oras na alas 9. Ang oras na inidara po sa Indo ni Konsyal Sani Prades, Canabua, Camarines Sur. Dead na dead talaga kami sa mga programa mo. Ika'y taong malalapitan sa panahon ng kagipitan. Kailangan natin si Sani Prades, kailangan natin siya sa bayan. Ating botohan sa halalan, Sani Prades, Sani Prades. Noon pa man ikaw na talaga, kagawad naming sa tuwi-tuwi na. Marami nang natulungan, marami nang napatunayan. Kailangan natin si Sani Prades, kailangan natin siya sa bayan. Ating botohan sa halalan, Sani Prades, Sani Prades, Sani Prades.
Sunny Pradesh, siya'y botohan sa halalan. 11 minutos ngunyan, makalihis na ang oras na alas 9 po nin pagkaaga. Padagos-dagos kita ngunyan, digdi po sa satuyang pagribahan. Kung ano-ano na sa nangunyan, pati ang pinapanao. Bawal man po ang, kuyan bawal man ang kwarta ta malisyado, pag sobre, ipapadara, t-shirt, kung ano-ano, oso po yan ngunyan Kadakol ngunyan kan, maski bakong Disyembre, kadakol ngunyan kan nagre-regalo. Kaya lang, permi po na pa siguro, tapag nadakop ka mo, kan mga kalaban na picturean, ibaad po magkaigwa ka mo nin asunto. Magkaigwa ka mo nin kaso sa Commission on Election. Yan po ang problema. Bueno, dyan man po sa mga paratalpak, isabong, garungon yan nagbago ang tenor, tono ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagpatanid siya na ipapapundo ang isabong kung ini mga tugang mapapatunayan na igwa talaga nin direkta na koneksyon duman po sa mga nawawara na mga parabulang. Asin mga tugang, kung ini po nagdadara nin dakol na problema sa mga nababangkag dyan po sa isabong. Ang problema kasi, ayon sa ating Pangulo, itong mga nagpupusta, na mga nagsasangla para makapusta, yun ang sabi ng tagalabas, if it is true, then hihintuin ko yan. Masigurado ninyo before I go, I will stop it kung totoo. Sabi po kan Presidente. Tanutad ngunyan, de itulos mapapundo. Ngunyan tulos. Kadakol na pong patunay na may dinadarang mga krimen. Ini pong mga isabong na ini. Ito nga ni mga tugang na nangyari pala, digdi po sa Iriga, itong pinag-abdak baga na sarong persona, maringanit nagkadarakop kan Iriga PNP. Ang sabi po kan sa tuyang mga nakaulay, may koneksyon ngaya to sa isabong. Nagkautang ngaya itong pinagdukot, tadai nakakabayad, kandardakulang kantidad na inutang duman po sa negosyante. Ang maraot mga tugang tainabangan, kaibahan so sarong labor na tagabuhi na tubong samar, iyo po to ang nakapagsumbong dyan sa PNP Iriga. Kaya ano pa daw na patunay? Kadakol na po kan mga patunay na dakol ang dinadarang krimen kay nipong mga isabong, kanipong mga talpakan. Igwa dyan mga tugang nin sinasangra na sanaan motor, igwa dyan nin pinapabakal nin barato kung ano ang mga gamit, ang iba nga ni mga pulis pa nalululong, digdi po sa isabong. Kaya siguro, dapat mga tugang kani, kuya nun po, gibuhan na nin aksyon kan Presidente. Tano tamahalat pa siya, kung no arin patapos naan sa iyang termino. Ano pa man magiginibo? Halimbawa, last minute, sa aga matapos ang termino ngunyan natapos, binugtakan pa niya nin problema, sumasunod na Presidente. Si Melvin Barayoga, amo na! Winalatan pa niya nin problema, sumasunod na Presidente kan nasyon. So saro sa nangani,
sinasangrada sa motor, pagkatapos de pinautang hinuldap lugod. So, patayaan po kan isabong. Kaya, kumbaga mga tugang, kadakol na po nin mga report, mga negatibo na krimen, mga negatibong pangyayari, huli po digdi sa isabong. Digdi po nga ni sa satuya, igwa naman kani. Igwa na po ako nin mga naaraman. Kontra mga tugang, tamay mga nalululong talaga. Mas nakakaadik palan ini. Duman po sa mga kuyan bulangan. An isabong kaya madalion eh. Madalion ang pagpusta. Dire-diretso pa ang sultada. Daida na popotol ang sultada dyan eh. Magdamlag, konperang sultada. Gatos garo na sultada na yan, magdamlag. Ikonder di malas ka, day kapatamaon 10 mo sa ng posta, sarasang ribo, di 10,000. Ngunyan kung nagpaaga ka, sarasang ribo na sana, pira ang dadaugon sa sarong postadores kanipong isabong. Si Melvin Parayoga, amo na! Although mga tugang, dakulang bagay ko ta ini. Ngunyan po na panahon kan pandemya. 340 million ang income kan gobyerno hali po digdi sa isabong kada bulan. Pero mga tugang, nakataya man digdi. Kadakol na po kan mga napariwarang buhay. Kadakol na po kan mga nag-iriwal, nagkasuhaya na mag-agom. Huli sana sa talpakan. Si Melvin Parayoga, amo na! 20 minutos magkaliis na ang oras na alas 9. Manoy Kap, kung totoong igwang kaso hali sa DILG sa mga elected official na kandidato liwat. Ngunya na nagtatawnin ayuda, hahagupon kayan si Vice Mayor, si isa na Vice Mayor, Sulan. Uya pa. Vice Mayor Solano, paghuna ko Sulan, namumudbod dyan sa pili. Inaapod na 1K Economic Calamity Assistant o assistance sa mga piling namamanuaan sa pili. Kaya duman po yan sa makalaban na. Sindanaan magkuyan ka ni. Magreklamo kung totoo. Baintiuno minutos ngunyan mga tugang. Makalis na ang oras na alas 9 po nin pagkaaga. O yan pa mga tugang, ang iba pa po na mga headliners kan mabareta niya to. Ang Russia mga tugang pinatalsik na sa United Nations Human Rights
Council. Igwa pala nin sarong Pinay mga tugang na linaog sa maleta na koaduman sa Dubai. Yan po ang magkapersona. Sa mga headliners ngunyan mga tugang kan sa tuya pong mabareta. Sa pahayag man kap ni Itay Digong, kaya dain niya may papundo, tapig pinapundo niya ini, maluwas ang illegal na operasyon kani, mawawara lugod ang buwis. Iyo po, sagkod, gasino naman yan. Dikit na sanaan aldaw na pinagtitiner po ni Presidente Duterte. Boy no mga tugang, inaabot na kita ngunya ni oras tangali pong temporaryong mamaaram. Nakaiban niya to mga tugang sa technical side. Yan po si Felix Lagrimas, si Tony Matic na Saison. Yan naman si Ma'am Kayla Ligasyon. Duman po sa transmitter, James Soco asin Rodel Cesar. Sa pangaran po Kalma Karonda ko po ang sa indong lingkod. Si Melvin Parayoka, amo na. Diyos mabalos, salamat po. Itaw man lugod sa satuya ang bendisyon kan satuya pong kagurangnan.